Facebook an on ko sayna en friend. Message ɗi ɓe addata ɗin ko ɗuma yahata. Jente ɗo maamaare. Nde bareeji pokki neene mum addani lan ɗo message. Mi capturay kadi ɗum fof mi naɓaran ko Facebook nanon ɗo. Yimɓe ɓe jokka haaju mum. So yii lan moni, si mi holli on yimɓe ko arata attaque lan ko privé an. On innay ko fenaande. Jente ɗo. Ɓii poka yaaɓaaka. Ɓii mo neene mum poki. E bareeji poki neene mum ko ari addani lan ko message. Parce que kanko na o debbo, na o paañina ley e dow, o furɗa ley e dow. Jente ɗo e. Hay so effacé audio ji ɗin fof, mi seevi ɗi fof, mi naɓi ɗi ko WhatsApp. Jente ɗo ɓii solijo ko addi. Auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillah. Allah mi naatiri ɗo jam kayran, Allah mi yaltir ɗo jam kayran. Alhamdulillah. Ay, mi hewti ko golle, mi sikku no santé booti haray no yaltinino lan golle gila neeɓi. Aɓe ɗon jentina on, il est déjà presque 17 heures. I don't wanna be late. Jente ɗo ko goɗɗo addi. Téléphone an no heewi tef message ji makko. Andi jooni addanɗo la message o, mi transféré direct nokku goo. Ɓe fewtinira ga caméra an on. Jente ɗo nan. Ah. Ko Allah faal ay suppare yewtama. Mokko baabe yewtima. E, Allahu Akbar. Ɗum ɗon de ko fekka continue. Ay wonde. Ko ni ko si Allah yimmi kadi. Halko. Acci hakke na. Ko fekka compte. Adda téléphone an on no heewi to audio ji makko. Fekka compte. Jiidiraare nde bareeji pokki neene mum. Addani lan ɗi message ji ɗo. Si mi capture fop. Hay so itti, mi transféré ɗi fop. Fop mi tan. Oɗo ko bareeji ɗin pokki neene makko. Sinon alaa ko yennala. Wasi kanko na o maamaare furɗunde ley e dow. On nanay non jooni mi yennaali mo, goy ko ɗo tun mi yenni mo. On nanay jooni mi audio mo mi naɓani mo. On tigi riyanon hoore mum. Ko ni ɓe hollan ɗaɓɓitirde ko Facebook. Kude tagaaɗo. Ko yimɓe makko ɓen wonoddata yara yewtaade, won non salo. E kala annduɗo on, fii Alla holle lan on mono, mi naada mo e keseere neene makko nde. E juulude, ɗum ko zéro fatigue. Parce que ko wonna waɗde ko réseaux sociaux, julɗo watta ɗum. Julɗo juuloowo annduɗo Alla watta ko ko wonna waɗde. Ça fait combien d'années? 3 ans hiɗa jooɗi hiɗa yennude réseaux sociaux. Yalla no falama halkude goɗɗo. On nani wo 3 ans min miɗo yennude réseaux sociaux. Wo 3 ans min Fatim Dala Bala yennude réseaux sociaux. E mi wolani mo non yo yaw adda audio ji ɗi mi yenni. À part septembre, ilande ma octobre, le 1er octobre, parce que min ko le 1er octobre mi yalti, mi yotti ko goɗɗo yennira. So yaltinal non, ko hono ɗum fusala, ko fekka compte. O arɗo ɗo ko fekka compte, o moƴƴinoy, o hebbini téléphone an on fop message ji. Oɗo. Min ni on hiɓe no addana lan tout message ɓe ina min na mi julɗo. Fii tun lan ari min ni mi supportata. Yimɓe no speed e parking laata. A war tappala. Parce que la wadde backup. Assurance gollay ton. Abbe mi yiltita nani. Min marata woni déjà 5. Ko Allah faal ay sukkare yewtama. Mokko baabe yewtima. E, Allahu Akbar. Ay wonde. Ko ni si Allah immike halkude tagaaɗo, ko yimɓe makko ɓen wonoddata yara yewtaade, won non salo. Ko juulata jannga, siɗa juulude, ɗum ko zéro fatigue. Parce que ko wonna waɗde ko réseaux sociaux, julɗo watta ɗum. Julɗo juuloowo annduɗo Allah watta ko ko wonna waɗde. Ça fait combien d'années? 3 ans hiɗa jooɗi hiɗa yennude e réseaux sociaux. Si Allah non faalama halkude fii goɗɗo, jooɗa anndi Alqur'aan on, a janngi Ferowna ka. Si Allah faalama halkude goɗɗo. Ko woni Ferowna, julɓe Allah? Min mi anndaa ko woni Ferowna. O si mi janngi Ferowna. Mi anndaa si ko Firawna woni nude Ferowna. Wonon ko jannguɗo. Kono ko fekka continue. Allah on faalama bonnude fii tagaaɗo, ɗa anndi ko no watta? Ko yo on tugu bonnu, o nula yimɓe. Yo ara waajoo mo on tigi ɗon saloo. Mokko baaɓe waajike ma. Hay julɓe jannguɓe yaajike ma, jeejoriima sabu Allah, accu fii Allah. A waali mettere balli ande. Fow noddima ɗo, yimɓe waajike ma inni. Waajike ma ɗo inni accu fii Allah. Alaa accude Fatim. Ɗa jokki yummiraawo ma fuu ɗo ley e dow. On nani no wolla yennirde non? On nani mo yenna lan? O ñande no jammitana yimɓe, ɗum jammitana neene yimɓe. On nani? Kono ko hakkunde Yalla ɓay na Allah jikkoto, mais Allah nurata maleykaajo Allah yewtana ko yimɓe ɓen nurata. On nani no yenniri lan non? Accu acca. Ɓay ɗum a jaɓaali accugol. A jaɓaali accugol, Allah kañum accirte. Si Allah mo jaɓi. Parce que moko baajo, aɗen considérɗo hoore mum, respectuɗo hoore mum. So da, une illettrée comme ça là qui ne peut même pas parler. Annduɗo diina. So ɗum ɗo kadi ko fekka konte. Ko wona wadde ni few. Une illettrée, hay nanɗo mo wola annde ko illettré. Mo yehi moƴƴini fekka konte, mo hebbinin téléphone janni fof message ji. Kono nane ko mi jaabi mo kon ɗo. Ko ɗum waɗi mi ari, mi waɗi ɗum ɗo ko WhatsApp mi holli jenta on. Watta jokkindira. Hay ñaamugol, so a ñaami trop no harmini. Ko waɗɗa o ɗuɗɗini tun harmi. A harmini. So ari a yettike. Ko waɗaɗa fow ari jeejima, accu yennugol, accu yennugol, yimɓe waajotooɓe ari waajike ma. A alaa jaɓude. Yalla okkore ko jaɓina ma. Allahumma amina ya rabbi. Min ko ɗum mi tori Yalla. Parce que ko hersa wonno ɓe ukkude e o réseaux sociaux. Nane ɗo, ɗon yimɓe ɓe jokka haaju mum ɓe. Nane ɗo. Ok. Problème ji. Arna jooɗagol nana on yummiraaje furuɗe ley e dow no yenna. Kanko nare non, kanko non debbo de ko woni sortude e nder poppoore makko nen. Nane debbo. Ko woni sortude ko cakkiire neene makko ara wotta en. Yalla waaju ma jooni. Yalla waaju ma. Ɓay ɗo yimɓe ɓen kañum waajike ma. Mokko baaɓe waajike ma, jaɓaali. Jooni Yalla waaju ma kamɓe. Yalla okkore ko waajo ma. Yes, ko ɗum mi minata ma. Goɗɗo no suuɗi ɓaawa konte, ara addana tebbina téléphone goɗɗo. Allo? Nane ɗo ko jaabi mo kon. Ko Lili Diallo on tigi innete ko Facebook. Nane ko mi jaabi. Noddan live, ɗo mari ko mi wolana ma. Hara ko yeeso ma ngo yalti anda. Mi Lili Diallo nde ɓe noddala kadi. Ma ɗum yaw kap ɗaɓɓita vidéo ji amin fof. Anta yaw ɓaawo fake account. Ok? Si Allah no. Ko Allah faal ay subhana yewtama. Jaaray Bari mo Hajja Hadiyatu Bari ko min. Mokko baaɓe yewtiima. Vidéo mum yenni avant septembre passé ɗo, octobre passé, le 1er octobre. Transfert aɗo ya audio jaka. Ya tanala on vidéo ɗo. Parce que mi falaka ma yennude ɗo, haa noddala on face to face, video call, noddan video call, mi wolane goɗɗum. Allah suti yeeso ma, ko min mi yaajama la jeeɗi ɗo. Ɓaawo fake account, ok? Transfert aɗo ya audio. Deuxième audio ko min haɓani mo kon. Min ni mo kadi yo yaw, o ɗaɓɓitoya vidéo à part octobre passé. Vidéo min mo Fatim Dalaba mo mi yenni ɓaawo ɗo. Wo min 3 ans la yennude nene yimɓe ko réseaux sociaux. Pullo Fuuta, Fulɓe Facebook e naafigiyaagal ko meƴƴi kon e nder mum. On hiɗa goonga. Ɓe juɗay en, mi répéta kadi. Tant que en laɓɓinaali ɗe ɓerɗe men, wonen wowlayɓe goonga, senndindira fenaande e goonga. Allah juɗay en. On hii ko tampi kon Lagine fof ko pullo ɓuri. Gudi Allah e anngal nunɗugol, gudi Allah e anngal wowlugol goonga, gudi Allah e anngal hulugol Allah. Ko ɗum tampini Fulɓe hannde ɓen. Hanaa Fulɓe hanki ɓen ni de, Fulɓe hannde ɓen, so yii hannde ɗen tampi. Ko siga ɗi piiji ɗo. Goɗɗo no suuɗi, ko Lili Diallo on tigi innete. E ɓaawo fekka kon, mo hebbini téléphone an on tef audioji. Si mi holli on audioji ɗi o addani lan ɗin fof. Yummiraare nde neene mum, bare pokki neene mum, ara inna lan ke. Debbo furɗuɗo e ley e dow, kanko sina kanko o furɗa ley e dow. Min no téléphone an on yimɓe no menace lan tun. Fii min ni lannidi lan e Bari wayi. Je m'en fous, ko min wowli ɗum. Min naa mi naafigi. E onon ɓe wonɓe fof, inne Haali Balde yo udditu poppoore neene makko ne yenna neene mum. Mi yiya ko honto, honɗum wawɗon ɗumannaade. So on acceptay. Solijo mo suuwaaki duuɓi 3 no dari no yenna neene an e réseaux sociaux. Ɓii poppooje ɗe poka yaaɓaaka no daro inna ɗo Fatim Dalaba ko yennoowo e réseaux sociaux. Mi teyi pas. Et je ne regrette pas. Et je ne regrette pas ko mi woni yottaade. Si mi yottino gila law, mi bugi jeyeede. Mi bugi jeyeede. Mi bugii dimu, mi bugii gila law, ko ɓe yennunoo lan ɗon gila law. Haray no ter yimɓe ɓen ter. Sikko on yii ka, on yii yennindirɓe ɓen fof wontii gootun ka. Ɓe fof ɓe respectindira. Kono min ko mi dimo. Min goɗɗo yennataa neene an e baaba an duuɓi duuɓi. Mi accana on. Goɗɗo no yenna ma nde wootere, goɗɗo no yenna ma nde laabi ɗiɗi. Et puis ko simple mi wowli. Min yo ɓe terto lan, mi tertike ɓe. Période. Kono haali ɓi pappooje ɗen sali lan tertaade ko réseaux sociaux. Ɓi soli ɓen sali lan tertaade. Si ko ɓe rewɓe ko min fils mi woni, mi suuɗaaki. Golle an ɗen fof mi holli ko réseaux sociaux. Sa wonɗo mo annduɗo ko no haddi wudere o, ma no mari, no haɓɓi ceinture makko o, yo aranan min fils. Yo aranan e nde saare ko mi woni ɗo. Au lieu de ɓe wuɓɓigol pappooje neene maɓɓe ɗen, ɓe ara ɓe ukko e yan. Nani ɓi soltere no suuɗi e ɓaawo fekka kon to arata uddita e keseere neene makko nden addana lan audioji. Mo addana lan ɓuri audioji 30. O ɓi keseere ɗo. Daro ina jiidiraare furɗunde ley e dow. Wo min lan duuɓi 3 lan yennude. So addaal non mi uddita e ko ɓay tun o mara photo. On yii kadi o jiwoɗa kadi joomum mi posti ɗon ko siɓɓe Halimatu Bijou ɓen. On jiwoɗon kadi ko Mariam Dalbasi no yennude lan, o uddita poppoore neene makko nden o yaha ton o komanta. On yii ko live mo mi waɗi on naane, ko ɗon o ari o addi tête de mort. Kono mi naɓanii mo audio haa yoni o. Mi yenni neene makko, mi yenni neene Halimatu Bijou, o yehi o bloqué lan. Ha? On tuma mi ƴetti ko posti ko. Ko ni yimɓe ɓe wollan ɗaɓɓitirde ko privé. Si mi holli on ko yimɓe ɓe wollan menasude kon ko privé, on taway ko muññaare moolanaande mi wacci ko Facebook ɗo. Mo yiɗa waɗo ƴetta poppoore neene makko nden ara ukko e yan. He, sinaa mi julɗo, tertee lan. Ko min inni, mi welditataa yennuɗo lan neene duuɓi duuɓi. Où est le problème? Ɓe inni wo si giɗo ma e gaño ma tumbondiri, hay ko ɓe fof jokka haaju ma. Ɗum non, gila law ɓe wowlay ɗum ka. Si giɗo ma e gaño ma tumbondiri, hay ko ɓe fof ɗaɓɓoy ha goɗɗo. E fuck friendship. Facebook. Miɗo ninsi ko mi anndani yimɓe buy ko réseaux sociaux. Allah to rewnan e siga ɓen yimɓe ɗon fof ko aduna an hannde kadi. Min hari duuɓi 4 passé, hari mara problème ko. Depuis 2009 lan e réseaux sociaux. Ko business gen ɗi mi waɗayno ko réseaux sociaux, mi waɗa vidéo, parce que hari on tuma live vidéo ara. Mi waɗa vidéo ji mi posta ɗi ko Facebook. Mi waɗa vidéo ji restaurant an on, ma business ji an ɗi, mi waɗa ko Facebook. Hari ko ɗum wonno ɓaawo ɗo. Kono mi sokino piiji ɗin fop. Poppoore neene ma, an wadduɗo ɗo tête de mort. Poppoore neene ma. Min ni on tanki on tertaaki lan, mi tertotaako. So on faala on aray wonon ɓanndu ñaalal, wowlanon yimɓe ko Facebook. Yaw ko inbox yi, attaque on lan. Tanki on tertaaki lan, mi tertotaako on. Pullo Fuuta ko ɗum ɗo hiɗi. E tanki min ni on, so on tertike lan, mi tertoto on. Accon non haa ñande hiiduɗen. Waɗen non contrat men on. E ko mi wowli kon min ni. Vasto Ba, Mariam Dala Badia, Santé Bata, ɓe jiccoto ko réseaux sociaux ɗo. Ɓe wulla aduna on fof iya. Mais yo ɓe terto lan, mi terto ɓe. Haali Balde, min ni on ko juuɗe an ɗen ɗiɗi mi réglirta Haali Balde. Où est le problème? Ils n'ont qu'à suivre leurs affaires. Kamɓe so ko ɓe moƴƴuɓe, ko marɓe ɓernde laaɓuɗe. Fatim Dala Ba ko keefeero, o juulay kono ko keefeero. Fatim Dala Ba no ɓawli won. Haɗi ɓe tertoto lan e jikku an on. Ɓe jokka haaju maɓɓe, kamɓe moƴƴuɓe ɓen. Où est le problème? J'ai facilité pour tout le monde. Ils n'ont qu'à me foutre la paix. Ɓe terto fekka kono jiɗi ɓe acca. Ɓe terti ɓe fof page ji maɓɓe ɗi. Hiɓe ari ɓe yenna lan e fekka kono ji. Poppooje neene mon on fof. Pullo Fuuta ko ɗum ɗo yiɗi ka. Mi sikki yennay ɓe ko ɓe ɗon wonɗon kellande hannde ka. Ɗin ko Fatim Dala Ba woni yenno. Poppoore neene mo tewaaki yo ɓii poppoore. Tanke ɓe tertaaki lan. Ibrahim Dalay, I am very sorry mon enfant. Oustaz en Espagne, yaafee lan. Lutti kon fof, poppooje neene mon on fof. Ko min Fatim Dala Ba wowli. Poppooje neene naafigi ɓen fof ko réseaux sociaux. Kala naafigiijo wonɗo pullo naafigiijo ko réseaux sociaux. Poppoore neene makko. Kala pullo naafigiijo. Kala pullo mo wowlataa goonga. Kala pullo mo hiɗaa goonga. Ɓii soltere no adda hebbina lan audio. Wo, ça fait 3 ans min miɗo yennude ko réseaux sociaux. Na octobre passé ɗo mi yalti mi yotti ko yimɓe walla yennude. Ɓii popa, ɓii poka yaaɓa kay no ukka keseeje neene maɓɓe e an. So faala o yaha waɗa ñakkooji hooreeji ɗi aduna on fof. Min, je suis avec Dieu. Min yo min, j'attends le temps de Dieu. Rien que ça, hein. Le temps de Dieu. Min ko ɗum ɗon mi hoolori. Le temps de Dieu. E mi pardonata yennuɗo neene an duuɓi, duuɓi. Ko ɗum mi wowli. Say ko ɗum woni ɗo. Sokke jaaɗo, yahe wowlon kala ko faalon. E tertee lan mi terto on. So on faala ɓuttu ko de, kono on anndi ɓay o mara débat. So on wowlaali innde an gooto ndaarta, on anndi o wata wonde o wowlaali innde an nden. O wata wonde wowlaali innde an nden. Miɗo jokki golle am, miɗo jokki haaju am. Je m'en fous de vous. Laissez-moi tranquille, je vous laisse. Ɓiɗni wo si giɗo ma e gaño ma tumbodiri. Hay ko ɓe fop. Hay so ko ne, on yi neene gooto an on ka. Ƴette exemple e neene gooto an on. Mo mi duwa noddude on neene, ƴette exemple e oɗon. Awa naa mo mi fottiri ni e tarawo. Mi ronkata accude. Min naa mi naafigiijo. E mi wonata naafigiijo aduna non. On faami? Je ne suis pas une lâche. Min mi jalanta goɗɗo hoore fenaande. Kamɓe no marɓe ɓanndu ñaalal ngal e ɓernde ɓawrunde nden, ɓeyda ko Fatim Dalaba woni bonɗo. Yehi, yahe buumon to wowlanon yimɓe haalaaji welɗi. On yiɓe sikkude mi añay fii ɓe ari ɓe wowli ɗo fii Fatou Ñeeloy. Ko min atti wowlude fii Fatou Ñeeloy ko réseaux sociaux ɗo. C'est une bonne femme. Na fii mo yennude. E mi wowli kadi mi yiɗaa ko o yennata kon Alhaji Sellu Dalen. E ɓe fop bareeji wonnoo ɗi mo yennude en fof. Ari kellanii mo hannde. Je suis fière. Min na mi arata min na ko bonɗo, janngo mi ara min na ko moƴƴo de. Min Fatim Dalaba na mi on neɗɗo. No mi qualifier-ma non ko début ko non mi wayirta. Parce que mi étudier taw goɗɗo moƴƴa si mi ara mi wowla fii makko. Min na mi tuuta mi ñaamita de. Min mi tuutata mi ñaamita. Et puis mi yahata mi welda e goɗɗo fii min e goɗɗo meɗen haɓi. Jamais de la vie. Mi watta naafigiyaagal. Je ne suis pas une lâche et je ne serai jamais une lâche. Parce que Allah no huɗi naafigi. Allah faalaaka naafigiijo. Ko la, c'est la personne la plus dangereuse au monde. Naafigiijo. Ɓeni wo sa fali, a faltaali. E sa fali naafigi falaali, a faltay si weeta. E si gaño ma e giɗo ma tumbondiri, hay ko ɓe fop. Parce que hara ɓe fof ko gañooɓe ma. Min Fatim Dalaba. Ko non mi way. E ko mi bammone. Mi mara jawdi e. Mais ko mi bammone. Aduna fof no waawi wonde sengo. Min tun mi wona sengo. Réussisa. Kono min, gaño an, mi faalaaka giɗo an e gaño an ko tumbondiri aduna. Min Fatim Dalaba. Et pour le reste de ma vie aussi, mi suɓay mo mi kellanta. Mi suɓay mo mi wallata. Mi suɓay mo mi hooloto pour le reste de ma vie. A wono non na, an non o Lili Diallo, ya uddito ya kesere nene ma nden addana lan vidéo ji ɗi mi yenni depuis 3 ans. A nani? Mi yennaali ma goy, ko message moƴƴo mi naɓan ma. Et puis mi inni ko a debbo, noddan vidéo live, ara lan suti ma, ta yaw ɓaawo fikka compte. An adduɗo ɗi audio ji ko téléphone an. Mo addani lan ɓuri audio ji 30. Ɓuri audio ji 30. Acciti on jama, il est déjà 14, mi naatoya. Si mi yalti, mi waɗa e vidéo mum faalno waɗde on. Faalaɗo innu Fatim ko keefeero, ko min ni, min mi jalanta gaño an. Min Fatim Dalaba. E mi yaata mi wona contre goɗɗo fiila meɗen haɓi, mi welda e yimɓe ɓe mi haɓiduno. On faami? Min na mi on naafigiijo. Mi yaata mi welda e goɗɗo fii contre goɗɗo. Parce que Allah ɗum hay yaata hay ɗa noyɗa. Kono habboɗen yeeso ittay kumpa nan. Yeeso ittay kumpa yo julɓe Allah. Mahin tun. En fillondiroyo ñande go. Huyɗa ɓe o ɓe ɓarindo yimɓe ɓe beppa fii, ɓe ara ɓe wola fii yimɓe ko réseaux sociaux. Pempal no nangila. Min e Sante Boitar men buwondiriɗo, nande rewɓe fuɗɗike yaade, men buwondirino ko mi ɗaaniɗo, a, lan hoyɗi kadi ɓe rewɓe wonɓe Atlanta. Tanti Kajjatu Momo, lan hoyɗi on, hoyɗi jiwo mon on. Mi anndaa ko honɗum woni koyɗol ngol. Nano, mi landa yimɓe ɓe mi lando on. Hannde ko onon mi hoyɗi. Tanti Kajjatu Momo de l'Atlanta. Mi hoyɗi on onon e jiwo mon on. Mi yi'i ɗon ɗumanno paɗe, mi anndaa ko honɗum woni koyɗol ngol.